ganti makanan. Selamat datang di channel Kenzi 101. Oke, di sini kita makan nasi goreng ala gua. Sausnya. Tuh, kita kasih lihat. Tuh, ini dari bawah. Penampakan dari bawah. Tuh. Ini saus barbecue. Oke. Oke lah, tanpa lama-lama lagi, langsung aja gaskeun. Tuh. Enak banget cuy. Bolong di tengah deh. Jalan dah. Kayaknya ini kita makan di jalan. Enak banget cuy. Gak ada bandingnya, enak banget cuy. Tuh, jalan. Jalan. Ada penampakan cuy. Tuh, menampakkan kucing. Nah, oke, yang mana dulu? Yang banyak dulu ini.
pedas ya. Tebak ini saus apa? Tebak ini saus apa? Tebak ini saus apa? Saus yang gak ada dari Bray. Tebak, tebak, tebak. Tuh. Coba komen ya, saus apa? Tebak. Udah potongnya. Ini yang pertama, yang kedua, terakhir. Kebanyakan aku ngomong di video ya guys ya. No. Nanti aku tunjukin resepnya. Parah. Apa? Batu. Tangan juga. Bang, dibalok bang. Di corona bang. Coba terakhir. Habis. Yang pertama apa tadi? Apa dulu yang pertama? Yang pertama yang oranye. Yang kedua yang putih. Ketiga yang oranye. Apa tadi? Ulang lagi. Yang pertama yang hitam. Yang kedua yang putih. Yang oranye. Benar ya? Benar? Oke. Nggak ngomong lagi, cup. Lupa. Ya. Cuma 10 menit tuh. Bentar doang. Oke. Selamat malam. Sabar. Bang, kenapa bang suka selamat malam bang? Soalnya
makanya suka malam. Kalau siang banyak temen, cuak. Jelas. Oke. Gak percaya kalau malam? Ya udah, gue tunjukin. Tunjukin kalau ini malam. Kalau gak percaya mah. Susah buka. Sekarang. Kalau gak percaya ini malam mah. Nah. Bis. Makan kemana-mana. Tuh. Malam. Apa? Nggak akan kemana-mana. Tuh. Malam. Tuh. Malam, cu. Malam. Malam. Harus bikin kamu kalem. Selamat malam dan selamat tidur.